Hoolekandesse lisaraha saamiseks tuleb valitsuses arutlusele võimalus kehtestada hoolduskindlustusmaks, mis sotsiaalminister Tanel Kiige sõnul võiks olla 2% palgast ning millest poole tasuks töötaja ja teise poole tööandja. See tähendaks konkreetse makse loomist, mida kogutakse hooldusvajaduse katmiseks, nii nagu toimib haigekassa, kus väljamakseid tehakse raviasutusele. Uue maksu loomise võimalusest ning vajadusest räägib lähemalt Sotsiaalministeeriumi hoolekande osakonna juht Häli Taru. Tere! Tervist! No see maks ei ole midagi uut, see idee on laual olnud ka varem, aga miks see praegu on uuesti fookusesse tõstetud? Kas meie riigieelarve ei suuda katta seda vajadust, mida soovitakse siis katta selle uue maksuga? See on jah tõesti, nagu te ütlesite, väga selline habemega teema juba, kui nii või öelda. Ja tegelikult, kui nüüd mõelda, siis kuidas see teema nagu tõstatus, kus ta nagu tuli omadega, on siis me räägime pikaajalise teenuse korraldusest. Kõik need teenused, mis siis hõlmavad seda, et teised inimesed abistavad seda abivajajat. Ja see abivaja võib olla siis, ütleme, erivajadusega lapse, et on juba kaasa sündides mingisugune erivajadus, see lapsi saa ise hakkama. Ta võib olla täisealine, on erivajadusega inimesed, kes ei saa hakkama igapäevaelus. Või siis vananedes ka samamoodi on meil tõesti väga palju eakaid, kes iseseisvalt hakkama ei saa. Et see kõik kokku nimetatakse pikaajalise hoolduse nagu erinevad teenused. Ja noh, seda on nii palju räägitud, puuetega inimeste teenused ei ole piisavad, hooldekoduteenused, see ei ole kõik piisav. Ja noh, sellega on tegelikult nüüd juba tegeletud siin päris pikka aega nii ministeeriumis kui ka meie nagu koostööpartnerite poolt. Ja nüüd juba eelmise valitsuse ajal ja ka selle valitsuse ajal me oleme siis käinud nii-öelda meelde tuletamas poliitikutele, et mis siin valdkonnas vajaksid tegemist. Ja nüüd siis on järgmine kord, tegelikult sama valitsus on meile pannud ka ülesandeks, et me esitaks siis valitsuskabinetile ettepanekud, kuidas valdkonda siis nii-öelda valdkonna jätkusuutlikus tagada. Ja üks nendest ettepanekutest, seal on siis kolm nii-öelda sellist võimalikku alternatiivi, mis pani siis ministeerium kokku koostus meie partneritega. Et see ei ole, ma alati ka tuletan meelda, et see ei ole kuskil targad ministeeriumi ametnikud pimedates kabinetides oma ette mõtlesid midagi välja. Ei, siin on meie partnerid, siin on Eesti sotsiaaltöötajad, siin on puuetega inimeste koda, linnade valdade liit, noh, nii laia haardeline kui võimalik. Ja siis me suutsime välja käia sellest kolm mudelit. Üks on siis nii-öelda see hoolduskassa, eks see sama maks, millest minister Tanel Kiik on täna siis rääkinud. Teine variant oleks siis võrdlemisi sarnane, nagu on täna süsteem, ehk siis on riigi ja kohalik omavalitsuste partnerlus, aga võetakse võib-olla riigi poolt natuke seda koordineerimist ja juhtimist rohkem enda kanda. Ja kolmas alternatiiv on siis see, et kõik need sotsiaalteenused, mida täna kohalik omavalitsus teeb, tõstame need kõik riigitasandele. Arvame, et me oleme ise riigina paremad, kui on kohalikud omavalitsused ja pakkume ise neid teenused. Et need kolm alternatiivi tegelikult ka meie partnerite osas nagu leidsid erinevat sellist nagu toetust. Ja see sama hoolduskindlustuse mõte, tegelikult Eesti geriaatria selts on selle idee taga nagu olnud alguses peale, ja ta on nüüd siin leidnud ka võib-olla teiste osapoolte poolt nagu toetust. Et ma ei ütle, et üks on parem kui teine. Nad on alternatiivid. Ma saan aru, et parlamendi erakonnad on praegu kõik väga erinevatel seisukohtadel selle hoolduskindlustusmaksu osas. Kui Isamaa on lubanud maksurahu, nemad seda ei toeta praegusel kujul. EKRE on äraootaval seisukohal, aga sotsiaaldemokraadid käisid välja sellise kriitikanoodi, ütlesid, et kui seda hakatakse praegu koguma, kui see maks kehtestatakse, siis me saame tõenäoliselt seda kasutada alles võib-olla aastakümnete pärast. Tanel Kiik on ise selle ümber lükkanud. See põhimõte selle hoolduskassa ja selle maksu puhul olekski siis kindlasti see, et eks need detailid kindlasti on palju siin, mis ei ole veel tänaseks kokku lepitud ja palju, mis mina olen ametnik, see on öelda ametnike poole pealt, et mis vajavadki sellised poliitilisi kokkuleppeid siin erakondade vahel. Aga kindlasti ei saa nagu seda luua siis seda nii-öelda seda kassat, et oh, et võib-olla 10-20 aasta pärast meil süsteem hakkab toimima. Eks siis nii me oleme näinud, et noh, nagu täna ka kindlustussüsteemides, et sulle ravikindlustussüsteemi samamoodi riik tegelikult panustab juba täna ka riigi eelarvest, eks see maksab pensionäride ees sinna sisse nii-öelda, et pensionärid saaksid ka siis raviteenuseid. Et samamoodi sellesse hoolduskassasse peab ka riik jääma panustama riigi eelarve kaudu. Et minister on toonud siin välja, et võiks olla tööandjad, töövõtjad, aga siis tegelikult kolmas osapool on ka riik. Kes, kui palju, kuidas, ma ütlen, siin ootaks poliitikute poolt siis kokkuleppeid. Kui pikaaegsest protsessist me räägime, millal see maks võiks kehtestada?
ta läheb nüüd , teema läheb tegelikult , ma täpsustan natuke , ta läheb nüüd järgmine nädal , 18-19 detsember läheb ta siis valitsuskabinetti arutellu , ehk siis me ootame nüüd kõigepealt koalitsioonierakondade poolt siis nii-öelda lähtepositsiooni , kuidas edasi minna . Siis , kui on selge meie jaoks , et mis me nüüd siis teeme , hakkab alles ministeerium siis koostama nii-öelda siis seaduseelnõu väljatöötamiskavatsust . Ehk see võtab aega , ehk siis saavad jälle osapooled kaasa rääkida , kui poliitilistest otsustest lähtuvalt võib-olla mõni osapool tunneb , et tal on liiga tehtud , siis selle seaduseelnõu väljatöötamise nii-öelda protsessis on võimalik nii-öelda häält teha ja kaasa rääkida , et midagi ei ole selles mõttes veel kivisse raiutud . Kõige varem ma ütleks , et kui , mis me täna näeme , et see reform võiks rakenduda , on aasta 2022 siis . no sotsiaalminister Kiik ütles , et kui selline maks kehtestatakse , siis tuleks inimestele väga selgelt arusaadavaks teha , mis teenuseid selle raha eest saab . mis teenused need on , mis sinna alla kuuluvad ? jah , need jälle ma pean vastama , et ei ole kokku lepitud , aga mis me siis noh , me selle maksu puhul , selle kassasüsteemi puhul me oleme võtnud eeskuju palju siin , ma ütleks nüüd Hollandi ja Saksamaa süsteemilt , kus on siis näha , et sellised keerulisemad teenused , suuremamahulisemad teenused , kui hooldusvajadus on juba nii suur ja mis see on siis , siis on nii-öelda asutusepõhised teenused , on siis nii-öelda näiteks kassasüsteemi kanda siis , eks ju , me räägime siin hooldekodudest , me räägime siin erihooldekodudest , sellistest institutsionaalsetest , aga noh , see nimekiri ei ole lukus veel tegelikult , aga kindlasti peab saama nagu selgeks tõesti see , et siis kui ma maksan sisse Google'i süsteemi kindlustusse , milliste juhtumite puhul siis on kindlustatud see , et kui ma nüüd vajan hooldust , et ma seda saan , eks ju . et ta , aga kindlasti jääb siin oluline roll endiselt ka kohalikele omavalitsustele , aga noh , need piirid , ma ütlekski , vajavadki nüüd siis nagu kõrgemal tasandil kokkulepet , et noh , meie ootus on see , et me saaksime siis vähemalt nagu mingi selguse , et kas me hakkame edasi töötama selle kindlustuspõhimõttega või mitte , või on see tõesti jõuame seisukohale , et maksukoormus on täna niigi suur ja võib-olla peame ikka siin nii-öelda tänasest süsteemist raha leidma juurde , et noh , et see on see poliitiline koht , kus mina ei saa nagu võtta nagu seisukohti , et ma ütlen , et kolm alternatiivi , mis me kabinetile siis esitame , neil on kõigil omad tugevused ja omad nõrkused . Häli Tarum , ma tänan selle kommentaari eest . aitäh .